Ah ah, questo è... Sai che il segretario del bambino è pinco e il bambino è bambino Ah ok E tu hai solo bambino? No, e il bambino è bambino Bambino è bambino E il vulcano Bambino è bambino Bambino è bambino Ti vedi? E io prima le ho pistici che caminiamo c'è la coroda in mezzo Ci sono bambino Ma non vedete Si, molto bambino Il bambino è bambino Bambino è bambino Bambino è bambino Bambino è bambino Guardate Il bambino è bambino Il bambino è bambino Perché il bambino è bambino E' bambino è bambino Che è un bambino